Mālō. ʻOku ou fakatulou ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi he tāpēnakulo. Fakatapu ki hono fale tapu, Good Shepherd. ʻE foki fakatapu kiate kimoutolu hono kotoa. ʻOku ou kole ke tuku pē muʻa ke fakafofongaʻi atu hotau ʻEiki ko Sēsū Kilisitō, ʻa hono talitali lelei kimoutolu ʻi he misa fakafetaʻi ni. Ka ko e misa fakamāvae ʻo e siʻi laumālie ʻo e faʻē fita ko eni, Seini ʻAlamita Hala. ʻOku fakatuʻamelie ke hiki feilaulau ʻo fakamanatu ke tau momoi hake, ʻe hūfekina ʻaki e laumālie ʻo Seini ʻAlamita Hala ʻi he ngaahi tōnounou ʻene fai fatongia ʻi māmani. Pea mo ha tāpuaki, mo ha fakanonga ki he fāmili. Ka tautautefito ki he fāmili ʻoku tonu ai e mamahi. Leva fakahoha kau tatau atu. Mālō. Kātaki meʻa. Fakahoko atu. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hangē ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. For non-Tongan speakers, the welcoming is our traditionally how that we introduce ourselves to the celebration. As the Puleʻanga, the leader of the social activities of this community of the Good Shepherd, it is a way of welcoming us. Tonight is only about a Thanksgiving Mass. And it is also a farewell Mass with us here in Australia before Alamita will be on her way to the beloved Kingdom of Tonga. Let me try to say something about the tonight. This is not really like, once Alamita come back to Tonga, they will do the ritual, normally farewell ritual as a Catholic. But tonight is only our night and thanksgiving to God for the gift of this wonderful mother, wonderful auntie, a wonderful sister to all of us. But the person who really showed to us how grateful that God giving her to this world, especially with the children. ʻOku tau ʻunuʻunu mai ai ʻa kitautolu e kāinga Tonga, mo e fāmili, kae maha foki ʻa e kāinga kotoa pē. Tau hanga ki muʻa ki he ʻOtua, kole ʻene fakamolemole. Ko e ʻuhinga ke tau tuha mo taau mo e hiki feilaulau ʻamanaki ke tau momoi hake. ke tau fai kitautolu ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ka ne tataki kitautolu ki he moʻui taʻengata. Ke tau lotu. ʻOtua ʻo e ngaahi kuonga kotoa pē, mei he kuonga ki he kuonga, ko koe pē homau hūfangaʻanga mo e mālohinga. Kimuʻa ʻa hono fanauʻi mai ʻa e ngaahi moʻunga, pea mo hono fakatupu ʻo māmani, naʻa ke ʻOtua pē koe. Hangai fofonga muʻa ki he sevāniti ka ko e faʻē ko eni ko Seini ʻAlamita Hala. Ko ʻene moʻui fuoloa naʻe foaki ia ke fai fatongia kiate koe. Foaki kiate ia hoʻo nofoʻanga ʻi he puleʻanga, ʻa ia ʻoku kaukau ai ʻa e ʻamanaki lelei kiate koe, ʻi he ʻofa mo e nonga kiate kinautolu naʻa nau ngāue fakasevāniti. ʻOku mau kole eni ʻia Sēsū Kilisitō ko ho ʻAlo ka ko hotau ʻEiki. Folofola ʻuluaki, Tohi Poto vahe 3. Ka ko e laumālie ʻo e kakai angatonu, ʻoku nau ʻi he nima ʻo e ʻOtua. Pea he ʻikai ha mamahi ʻe lava ʻo ala kiate kinautolu. Ko e vakai ia ʻa e fakasesele. Naʻa nau hā mai ʻo hangē ʻoku nau mate. Pea ko ʻenau mavahe atu ʻoku hā ʻo hangē ha fakatamaki. Mo ʻenau ʻalu atu meiate kitautolu ʻoku hangē ha fakaʻauha. Ka ʻoku nau nonga kinautolu. Kapau naʻa nau aʻusia ha tautea ʻo hangē ko e vakai ʻa e kakai, ka ko ʻenau ʻamanaki naʻe mohu ʻi he moʻui taʻengata. Ko honau mamahi naʻe maʻamaʻa, kae fonu mahuohua honau tāpuaki, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo sivisiviʻi kinautolu, ʻo fakapapauʻi ʻenau taau ke nau kau fakataha mo ia. Ko e ʻOtua kuo ne sivi kinautolu ʻo hangē ko ha koula he ngotoʻumu, mo tali kinautolu ʻo hangē ko ha feilaulau tutu. Pea ka hoko mai ʻa ʻene ʻaʻahi, te nau fetapatapaaki mo huhulu, ʻo hangē ko e mofisifisi ʻa e kakaha ʻa e afi. Te nau fai fakamaau he ngaahi puleʻanga, mo pule ki he kakai. Pea ko e ʻEiki ʻe hoko honau tuʻi ʻo taʻengata. Ko kinautolu ʻoku falala kiate ia, ʻe mahino kiate kinautolu ʻa e moʻoni. Ko kinautolu ʻoku faitōnunga, te nau moʻui fakataha mo ia he ʻofa. Pea ko e kalāsia mo e manavaʻofa ʻoku talitali mai kiate kinautolu kuo ne fili. Ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. ʻOku fieinua hoku laumālie kiate koe, ʻe ʻEiki ko hoku ʻOtua. maʻu atu ai ki ho potu tapu, ke u mamata ho mālohi mo ho kolōlia. He ko hoʻo ʻofa ʻoku lahi ange ia ʻi he moʻui. ʻE lea ʻaki ʻe hoku ongo loungutu ho vikia. Te u fakamonū koe ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. ʻI ho huafa te u hiki hake hoku ongo nima. ʻE fonu hoku laumālie ʻo hangē ko ha keinangaʻanga. ʻE vikia fiefia koe ʻe hoku ngutu. Ko e folofola, Filipai vahe 3. Ka ko e kakai kitautolu ʻo hēvani, pea ʻoku tau lolotonga talitali fiefia ki he liuaki mai mei hēvani ʻa hotau Fakamoʻui, ʻa e ʻEiki ko Sēsū Kalisito. He ʻoku ne maʻu mafai ki he meʻa kotoa pē. Pea te ne hanga ʻo liliu hotau sino matengofua ko eni ke hangē ia ko hono sino fakahēvani tonu. Ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. ʻAleluia, ʻaleluia, ʻaleluia. Mou hanga ʻi langi tau mo fiefia, ko ho fale ʻi langi ʻoku lahi. Tuʻunga ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga meʻa ongoongo lelei toputapu naʻe tohi ʻe Mātiu. Matthew chapter 8. And when he got into the boat, his disciples followed him. A windstorm arose on the sea, so great that the boat was being swamped by the waves. But he was sleeping. And they went and woke him up and saying, "Lord, save us, we are perishing." And he said to them, "Why are you afraid, you are little faith?" Then he got up and rebuked the winds and the sea, and there was a dead calm. They were amazed, saying, "What sort of man is this, that even the winds and the sea obey him?" Ko e ongoongolelei ia ʻo e ʻEiki. ʻOku ou kole pē muʻa ke u hūfanga atu, tala fakatapu he kamataʻanga. Ka ko e anga ia ʻetau anga fakafonua, kuo pau pē ke tau hūfanga he fonua pea mo e lotu. Fakamolemole pē, kapau ʻe mafi tuʻutuʻunga kau, pehē ki he kau Falefā. Fakaʻatā pē muʻa e fanga kae fai e hifo atu mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ke fai pē muʻa ha telekaki, naʻa hoko ko ha vaka unahu. I only prepare my homily this morning in Tongan, but I know that some of you were not really 100% speaking Tongan, but I try to say a few words. But the first reading of today taken from the book of Wisdom, Wisdom chapter 3. It is story called the Book of Wisdom is only us Catholic. It just reminds us that during the time when the Greeks took over Israel. And when the Greeks took over, they came and see the life of the Israelites. They believe there will be another place after this. And they call it Sheol. And the Greek people think, if this Sheol, everyone go to Sheol, how can a righteous people and unfaithful people go into the same place? And that's the reason why they wrote the Book of Wisdom. And they make this, we call the process called refining the gold. For some of you, if you work in the gold mine, there are three objects of today. Symbolize the story. There will be someone we call to refine the gold, and then will be a gold, and then the furnishing of fire. So in order for the gold to take up all the dirts from the gold, it have to be burned, called furnishing. And that fire, it is more, it is, the fire is, the heat of the fire, for those of you who have seen it, until the person who do the refining, he keep on burning the gold until he sees the gold is shining. It's not about the gold to be shining, but the person who do the refining, he's seeing himself on the gold, shining on the gold. He's talking about God. When is God? Because during the time of wisdom, they know no one except death. But they were talking about which one is preferred that everyone is going to God. When is you die old or die young? So they prefer when people die young means they will be cursed. They will have more sins. And the book of Wisdom is not about sins. It's about God himself calling the person while he's still shining as a gold. This is how God works in our life. God does not, you know, punish us. He loved us. But God wants us to be shine until he see himself in our life. And this is the book of Wisdom. ʻOi ki mo e kāinga, naʻa ngali lōloa ʻeku talanoa. Ka ʻoku hangē pē ko e talanoa ko ia ʻa e tohi poto. Ko e fakakaukau, ʻoku ou tui pē ke toe repeat mo ʻosi ʻilo lelei pē. Ko e fakaʻamu ko ē ʻa e ʻOtua, ko hono haka ko ē koula ʻo toe ngingila ange, te ne sio ki he koula, ko tautolu ia. ʻOku ʻasi ki ai ʻa hono fofonga ʻo e ʻOtua. He naʻa ne ngaohi kitautolu ʻi he fofonga ʻo e ʻOtua. Pea hā e founga ʻetau mate pe kei siʻi, pe ʻo tau mate ki matuʻotuʻa. Ka ko e founga ʻa e ʻOtua ʻoku kei māʻoniʻoni pē ʻa ʻene ui hono kakai. Ko e manatu ai he mate ʻa e pātele ko eni. Mate kei talavou, taʻu pē 1 lahi kiate au. Pea mau fai kava pea pehē ʻe pātele ʻe taha, ko e ʻatunga hoʻomou lau mai kiate au, tuku eni te u hanga ʻo tanu tahataha kimoutolu. Pea u pehē atu ai, ʻilonga koe ʻa e poto ʻa e ʻOtua. ʻE hanga pē ʻOtua ʻo ʻave ʻa e kau lelei. Kae tukutuku atu pē kau kovi ke feingaʻi ke kiʻi ʻuluaki lelei. Kae kapau te ke mate taimi ni, kae te ke taʻe hoko koe ko e kapa veve ʻi hēvani, hūfanga he fakatapu. Te ke kau hono tutu koe ngaahi afi. Ko e ʻaho ni ʻa e talanoa, taimi naʻe kole ange ke fai e misa, ʻilo lelei pē fāmili mau fuʻu maheni. Naʻa ku kole ki he fāmili, ko ʻetau anga fakafonua, ko ʻene fai pē ha misa, pe ko ha lotu, ko e kavenga. Naʻe ʻikai ke fuʻu poupou ki he misa, neongo ʻoku ou fai pē misa hoku palokia Manatua ʻAlamita. Ka naʻe kole mai pē fānau. Ko e ʻuhinga pē ko e sio ko ʻeku anga ʻeku tauhi fakasipi, naʻe fai kia ʻAlamita. Talu ʻeku ʻilo ia he taʻu kuo ʻosi mo ʻeku ʻalu maʻu pē ʻo tauhi ki ai. Naʻe ʻikai ko e ʻuhinga naʻa ku fiemālie pē au ia. He naʻa ku ʻilo ʻoku koloa moʻoni ʻeku maheni mo e kau vaivai. ʻAho ʻe taha naʻa ku lele ki ai pea fakamoʻoni pē kapau he naʻe kulisi. ʻI he talanoa tatau. ʻI he taimi ko ia ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino ko hai ʻoku ʻaʻahi kia ʻAlamita, pea ko ʻeku ʻalu atu he ʻaho ko ia mo e ʻEukalisia. Ko ʻene sio pē ʻAlamita kiate au pea pehē, ʻō, ko e tangata māʻoniʻoni eni. Naʻa ku kuikui pē hoku fofonga, ʻikai ke lea, ke ʻatā naʻe ʻi ai. Pea pehē ni pē, ʻEiki, fakafetaʻi pea pehē ange mai ke fanongo mai ʻa e kau Katolika kotoa pē, ʻoku ʻafio moʻoni ʻa e ʻEiki ʻi he ʻEukalisia. He ʻoku sio ki ai ʻa e kau vaivai ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu ki ai. Naʻe ʻikai ke ne lea ko e ʻuhinga ko au ʻoku ou māʻoniʻoni ka naʻa ne sio ʻo ʻilo ʻa e ʻEiki ʻoku ou ʻalu atu mo ia. ʻOku ou ʻilo pē ʻaho ko ē ʻoku ʻikai ke māʻoniʻoni ai, ʻilo hangē ʻoku fakaʻiteʻita ʻAlamita. Ka taha ia ʻeku ngaahi aʻusia ʻeku ʻalu ki he kau vaivai. He kuo pau te u ʻalu atu ki ha vaivai ʻoku ou talanoa ʻeku ngāue ʻi Senē. Ko ʻeku ʻalu atu ko ē ki he fale kau vaivai kau pālangi, ko ʻene longoaʻa pē kau vaivai, ʻoku mahino mai leva talamai, Pātele Taliai, ʻalu ʻo kofesio fuoloa taʻekofesio. ʻOku hanga he kau vaivai ʻo tala ʻetau māʻoniʻoni. Founga tatau pē ʻa e ʻOtua hangē ko ʻetau longaʻi fānau, ko e fānau ʻoku mālohi, te nau hanga pē ʻo tōngoʻi ʻa e tokotaha ko ē ʻoku māʻoniʻoni. ʻOku ke hanga fakatokangaʻi e ngāue ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Ke tau iiki pē ʻoku kamata ke tau ofi ki he ʻOtua. Pea taimi ko ē ʻoku tau kei talavou ai te tau fai heʻetau fili, pea tau faʻiteliha he māmani ko eni. Ka ko e fakaʻosiʻosi ʻetau moʻui, te tau toe foki pē ki he ʻEiki. ʻOku ne ʻafioʻi pē ʻe ia. Ka ko e ongo e māʻoniʻoni ʻoku fakakoloa ki ai. Fiefia lahi e ʻilo e faʻē ko eni, hangē ko e tala ko ia folofola hono ua. Tohi ʻa Paula ki he kakai ki Filipai naʻa ne pehē ni. Fakamoʻoni atu kiate kimoutolu, kāinga, kapau moutolu ʻoku mou fakamoʻoni, ko e kakai kitautolu ʻa hēvani. Kuo ʻosi hanga ʻe Sēsū ʻo silaʻi pea fakamoʻoniʻi, kuo ʻosi ʻi ai hotau pasipoti te tau ō ki hēvani. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe Paula ke tau nofo mo e ʻamanaki lelei. Ko e kakai mohu ʻamanaki kitautolu. Ka ko e ʻuhinga te u foki e talanoa he tohi poto pehē ni. Ko e anga ʻene fakakaukau e kakai ni. Ko e ʻuhinga pē ʻetau mate, ke tau lava ai ʻo mavahe mei māmani ko eni ʻo e faingataʻa. Ka ko e fakamoʻoni e malanga ko ē ʻa Sangato ʻOkusitino pehē ni. Ko e ʻuhinga talanoa e tohi poto, ko e fai fononga ki hēvani ʻoku fāsiʻi e matapā. Pea ʻoku faingataʻa. Pea ne hanga leva ʻo fakamahuʻingaʻi mai ia, ko e fanongo pē ko e talu pē hono ui e faʻē ko eni. ʻA e fakatahataha e kāinga, ʻa e tauhi sipi lelei, ke fai hono fatongia. Naʻe akonekina kinautolu ki ai. He ʻoku fakahinohino e siasi ʻoku ui ko e fakahinohino pe ko e lao eni ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ʻi ai ha taha ʻe papitaiso Katolika, kuo tau moʻua ke tau tanu ia ko e Katolika. Pea ʻoku tau moʻua ke tau lotu ʻo hūfekina ia he ko e Katolika. Neongo, ka ʻi ai ha taha ʻe papi Katolika, pea ne fili ʻo siasi kehe ka foki mai, ʻoku tau kei moʻua. ʻOku tau moʻua kitautolu ke tanu pe fakafoki ia ki he tui ʻoku ne fakaʻamu ki ai. Ka ko e māmani ia ko eni ʻoku tau fai ki ai ʻetau fononga. ʻAlamita, fiefia pē ʻoku ke fai pē he fānau e meʻa naʻa ke loto ki ai. Ke ke foki Tonga. Neongo ʻoku tau sio pē ki ai ʻoku faingataʻa. Ka ʻoku ou fiefia ko e faitotonu e fānau. Fakamālō ki he fānau. Neongo pe ko e hā e meʻa, Naʻa ne loto pē ke foki. Neongo ko hotau sino ʻatautolu ʻoku muna, ka ʻoku sai ia pē ʻoku tau tauhi faitotonu pē ki he loto ʻo e tokotaha ko eni. ʻAho Tokonaki naʻe fai e putu. Pea naʻe fai ai hono viu ki muʻa pea fai e misa. ʻOsi ʻeku tataki ʻo au pehē mai e tokotaha ʻakolaite, Pātele, ta ʻalu ʻo feʻiloaki pea mo e pekia. Talaange, kapau ʻoku ke fie ʻalu ʻo feʻiloaki, pea ke ʻalu ʻo feʻiloaki. Talamai he ʻakolaite, ʻoku tali mai e kāinga kiate koe, taimi kuo ʻosi ʻeku foʻi kiate au, hangē pē ko eni. Heʻikai ke u toe feʻiloaki mo ʻAlamita heʻenau ʻuma kia ʻAlamita, he ʻoku taʻakailolo fakaʻosi. Naʻa ku maʻu ʻa hoku faingamālie ke u ʻuma ki ai, he kei ʻi ai hono laumālie ʻi hono sino. Pea taimi naʻa ku ʻuma ki ai naʻa ku ongoʻi e māfana ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e taimi naʻe totonu ke tau tala ʻetau ʻofa ki he tokotaha ko eni. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ʻi falemahaki, tau ō ʻo ʻaʻahi, tala ki ai e ʻofa, ʻalu mo e meʻa kātoa ki ai. Te ne hanga ʻo liliu e moʻui e tokotaha ko ia, he ʻoku kei ʻi ai hono laumālie. Ko e ʻaho pē ʻo e mate, tuku ai ʻetau fanga kiʻi ʻeti faiva ʻo toki ō mai ʻo tangi he mate. ʻOku ou kole, ko e ʻuhinga pē ʻaku naʻe pehē ni, ko e hā e faingamālie, ʻoku ou fakamoʻoniʻi ʻe au, ka ʻi ai haʻatau faingamālie, tau ō he kei moʻui. ʻOku ou fiefia he ʻaho ko ia, siʻi tuʻu pē ʻene fanga mokopuna ia ʻo tangi. ʻOku ou sio atu ki heʻenau lalahi mo e fakaʻofoʻofa. Ka ʻoku ou manatuʻi maʻu pē ʻoku fakalele atu ko ē ki ʻImu Plain. Ko e kele pē eni ʻoku ʻi ai. ʻOku ou pehē pē eni, tā ko ē ʻoku ʻi ai e kakai sino lalahi ke nau ʻofua ʻAlamita, pea taha kele ʻoku meʻa, pea ko e kele eni, ʻoku ou pehē pē eni, ko e kele te ne maʻu e monūʻia. Ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ko ē ki ai, ʻa e tokotaha naʻe lahi hono taimi pea mo e faʻē ko eni. ʻA e taimi te ne talanoa ki heʻene fanga mokopuna. Fānau, ʻoua naʻa mou pehē ʻoku ou hanga ʻo fakamāuʻi, ka ko hotau taimi. Ka ʻi ai ha taha ʻoku puke, tau ō ʻo ʻaʻahi ki ai. Ka ʻi ai ha taha māmāki, tau ō ʻo ʻaʻahi ki ai. Tala kātoa hoʻo ʻofa heʻene kei moʻui, te ne hanga ʻo ʻoange, hangē ko e lau ʻa Paula, ongoʻi ʻoku māfana ʻa hono loto. ʻEiki, ko e ongoongolelei pē ia ʻaho ni, ke fakaʻosi kae ʻikai lōloa. Kuo mou fanongo ʻoku mohe e ʻEiki. ʻIo, fele ngaahi ʻapi ʻoku mohe pē ʻa Sēsū ʻi ai. Siʻi kāinga, mou meʻa mai ki ʻolunga ke tau kolea mai e kole hūfaki. Kae ʻumaʻā foki e ngaahi fiemaʻu vivili, pehē foki e kolea pē hūfekina siʻi laumālie ʻa ʻAlamita. Tauange, ko e laka atu ko eni ʻa Seini ʻAlamita Hala mei taimi ki he moʻui fakaʻitāniti, ʻe hoko ʻa Sēsū ko hono kaungāmeʻa mo e kaungāfononga. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e ʻi heni ʻa e ngaahi kāinga mo e maheni, ʻe lava ke fakamoʻoni ia ki he ʻafio ai pē ʻa e ʻOtua mo kitautolu pea mo ʻene ʻofa. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e mamahi ʻoku fofola ai homau loto, ʻe lava pē ke nau toe fakafainamālieʻi kimautolu, ke mau toe ongoʻi pē ʻa e faingataʻaʻia mo e mamahi, fiefia mo e mavava. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. ʻEiki, tauange ko e fakamasiva ʻi heʻemau moʻui ʻi he ʻaho ko eni, ke tau fakafonuʻaki pē ʻa e ʻofa mei he kāinga pea mo e ʻOtua. ʻOku mau kole eni. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. ʻEiki ē, tauange ko e ʻukunga puangi ʻo e moʻui ʻa Kilisitō, ʻe māmālie ʻene ngāue fakamoʻui ʻi heʻemau moʻui mo ʻemau mate. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange Seini ʻAlamita Hala, who lived her life with deep faith, love, and devotion to her family. We thank God for the many prayers she offered throughout her life and for the beautiful example she set for us all. May the Lord welcome her into his eternal embrace, grant her everlasting peace, and comfort all who mourn her passing. Lord, hear us. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. ʻOtua, ko homau haofaʻanga pea mo homau lafilafiʻanga ko eni ʻa e lotu mo e hū muʻomuʻa ʻi he siʻi leʻo ʻo e fānau ni. Hūfanga atu ʻemau kole ni ʻia Kilisitō ko ho ʻAlo, ka ko hotau ʻEiki. Ke mou kole, kāinga, ko e hōifua finangalo ʻo hotau Tamai Māfimafi ki heʻetau feilaulau ni. ʻIo, tau aʻu ki he hōifua finangalo. ʻEiki, ke tali ʻa e feilaulau ʻoku mau momoi hake ni ki siʻemau faʻē ko eni ko Seini ʻAlamita Hala, ʻi he ʻaho ʻoku mau tuku atu ai ia ki he ʻAfiona. Fakatauange ko hoʻo ʻofa te ne fakamaʻa ia mei heʻene ngaahi vaivai fakamāmani. Fakamolemoleʻi ʻa e ngaahi angahala naʻa ne fakahoko ʻi heʻene moʻui. Hūfanga ʻi heʻemau kole ʻia Kalisito ko ho ʻAlo ka ko hotau ʻEiki. Tangi ke fiti mautolu ʻa e ʻEiki. Hiki hake homau loto. Ke tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻIo, Tamai Māfimafi mo moʻui taʻengata, ʻoku mau fai lelei maʻu pē mei he feituʻu kotoa pē ke fai ha fakafetaʻi ki he ʻAfiona tuʻunga ʻia Sēsū Kalisito ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. Ko e mate ʻa e totongi totonu ʻo e angahala, ka neongo ia ka kuo hoko homau ʻaho mate, ko ho angaʻofa ia kuo ke toe ui ai kimautolu ki he moʻui foʻou, ke mau feohi fakataha mo Kalisito, ʻa ia naʻa ne ikunaʻi ʻa mate. Pea ko ia ʻoku hākailangitau ai homau ngaahi loto, pea ʻoku mau mātā ia ʻi hoʻo fakahaofi. Pea ko ia fakataha mo e kau ʻāngelo pea mo e kau māʻoniʻoni, ʻoku mau viki ai pē ʻAfiona ʻo mau pehē. ʻEiki, ko koe pē fungani māʻoniʻoni, pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fakapē. Pea ko ia ʻoku mau tautapa eni kiate koe, ʻaofi taulalo fakamāʻoniʻoni e ngaahi meʻa fainaki pē ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ka hoko ko e sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻAlo ko homau ʻEiki ko Sēsū Kalisito. ʻI he ʻamanaki ke ne tuku ange ke pekia, naʻa ne toʻo ʻa e maá ne fakafetaʻi pea ne ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni pea mou kai kātoa ai, ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tuku ange koeʻuhi ko kimoutolu. ʻI he hili pē ʻena taumafa, naʻa ne toʻo foki mo e ipu, ne fakafetaʻi pea ne ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo foki mo eni pea mou inu kātoa mei ai, ko e ipu eni ʻoku totoʻo ko e toto ʻo e fuakava foʻou, ʻA ia ʻe lauikuonga pea taʻengata pea lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki, mau fakamanatu ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo, pea tuʻunga fakamaau mai ki heni ki ʻAfena, maʻa moʻui pea mo e foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, mau toe fakafetaʻi foki kiate koe ʻAfifitaulalo ʻAfena, tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ʻo fai ʻa e tauhi ʻi he lotolotonga ʻo ho ʻAo ʻEiki. Pea mau toe kole mamahi atu foki lotolotonga pē ʻiate kimautolu ʻa e uouangata taha ʻo e ngāue Laumālie Māʻoniʻoni. Telia e sino mo e taʻataʻa ʻo Kilisitō ʻa ia ʻoku ne kina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki, ke hanga ʻe he founga femoʻuekina ʻo e siasi ʻo e loto mafola ʻi he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻi hono kakai, kae ʻumaʻā foki homau Tuʻi Tapu Leone 14, kae ʻumaʻā foki ʻa Visesio, homau ʻEpikopō mo e faʻahinga tapu hono kātoa. ʻEiki, ʻafio ange muʻa ki homau kāinga ko ē ʻoku nau mālōlō mo ʻamanaki ki ha toetuʻu. Siʻi laumālie faʻē fita ko eni ko ʻAlamita Hala. Kuo ke ui ia ke ne hiki atu mei he māmani ko eni. Ke tuku ange muʻa kiate ia ha ngeʻesi kaungā mamahi mo ʻaloʻi heʻene pekia. Tauange foki ke ne toe fakataha pē mo ia heʻene toetuʻu. ʻAfifitaulalo mai muʻa kiate kimautolu ni hono kotoa, manatu atu muʻa ʻa Kalo mo e toenga e fānau, Lipo pea mo e foki siʻi fanga makapuna mo e toenga e kāinga. Fakataha mo Malia ko e faʻē tāpuaki ʻa e ʻOtua, Sangato Sosefo ko hono hoa, kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fakaʻosi naʻa nau fakahōifua ʻi he fonua ʻi lalo ni, ʻoku mau fakavīkiviki ai kiate koe pea mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kilisitō. Pea ʻoku ʻiate ia, fakataha mo ia pea tuʻunga ʻiate ia, ʻe ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e ngeia ʻoku ʻi ʻAfena ʻo taʻengata pea taʻengata. Ke tau lotu muʻa maʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo hangē pē ko ia naʻe akonaki kinautolu ki ai ʻe Sēsū. ʻEiki, mau tangi atu mo e fakahaofi muʻa kimautolu mei he ngaahi kovi fua pea ʻafifitaulalo toka pē mei he lino ʻo e lotolotonga mo e ngaahi ʻaho. Pea tuʻunga tokoni mo ʻaloʻofa, tauange mau nofo tauʻatāina mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē, ka mau nofo tali fakapē pea toe hāʻele mai homau Fakamoʻui ko Sēsū Kilisitō. ʻEiki Sēsū Kilisitō, naʻe folofola ange ki he kau ʻaposetolo, pehē, Ko ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ka ko e melino ʻoku ou foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala ka ki he tui ʻa e ʻEkelesia. Tuku maʻamautolu ʻa e melino mo e taha puleʻanga, ke ʻafio mo pule ʻo taʻengata. pea taʻengata. Tauange ke tomaʻi pē kiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Siʻi kāinga, ke tau fefoakiʻaki mo e melino ʻa Kilisitō. Ko eni ʻa e ʻAkena ʻa e ʻOtua ʻoku ne fua mo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ka ko kitautolu ʻoku fakaafeʻi ki he kātoanga ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ke tau lotu. ʻEiki, fakatauange, ko e meʻa vahevahe ko eni e sākalameta ʻo hēvani, mo ʻene folofola ʻi ikunaʻi ai ʻe Seini ʻAlamita Hala ʻa e fiemālie mo e maama taʻengata. Pea mo tokateu ai pē kimautolu ke mau ʻinasi fakataha mo ia ʻi he langilangi taʻengata. Hūfanga ʻi he maʻu kole ʻa Kilisto ko ho ʻAlo, ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Fakataka mo e mo ki lalo, ʻi he fakatau fakamālō. Tapu mo e ʻEiki Sēsū Kilisto, ʻoku ne ʻafio moʻoni ʻi he tāpēnakulu toputapu. Fakatapu kia ʻAlamita, ʻoku tau ʻi heni ai. Fakatapu kiate kimoutolu hono kotoa ʻoku mou ʻi heni. Koeʻuhi pē ko hoʻomou ʻiloʻi ʻoku ʻi heni ʻa e ʻEiki, he ko ʻene folofola ia. Naʻa ku tengihia naʻe ʻikai ke ke ʻi ai. Ka ʻoku mou ʻiloʻi ia ʻi he efiafi ni ʻoku ʻi ai ai e fakamālō. Fakamālō atu ki he ʻāvea ʻo tauhi, ʻia Mekele Hake, ʻi he Tuʻi, tamasiʻi ko Sēsū. Fakamālō atu kiate koe, Pātele Taliai, ʻi he ʻaʻahi mo e hiki feilaulau. Siʻi kaunanga ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku ʻilo ai e tokotaha ko eni mei he fāmili ko ʻene siʻi malimali pē ʻi he taimi kotoa pē. Fakamālō atu kia koe Setefano, tauhi sipi lelei, pea mo kimoutolu kāinga lotu. ʻO ne mavahe mai mei Holonga mo Pelehake, ʻo ne ʻi heni ʻo mou kaungā fononga ʻi he tui. ʻOku ʻi ai e fiefia ʻi he motuʻa ni, neongo ko e taimi fakamamahi, ka ʻoku ne ʻunuakiʻi kitautolu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua mo ʻene folofola moʻui, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ʻa e mate, ka ʻoku hoko atu pē ai fai fononga ʻa langi. Ko ia ʻoku ou ʻoatu ai e fakamālō kiate kimoutolu ʻoku mou lava mai he efiafi ni. Kae tuku ā ʻeku lea naʻa toe lōloa ange ia ʻi he malanga ʻa Pātele. Pea ʻosi ko ia, ʻoku ʻi ai pē mo e foʻi mania ʻoku kei tuʻu hē, ʻoku ou fakafanongo holo pē ki he ʻū meʻa ʻoku fai. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Kimuʻa pē tāpuaki fakaʻosi, lele mai ki he fonua ko eni he taʻu kuo ʻosi. Naʻa ku nofo ʻo fikaʻi, he ko e kakai tokolahi Katolika ʻi he fonua ni, ko e haʻu mei fē. Naʻa ku fakakaukau ko e kau Lapaha. Ka ʻoku ʻilonga pē taimi fakatahataha e kau Longoteme, ka mo e Folaha. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi ko e putu lahi taha taimi ni ʻoku fai ʻa e Sēlia ni, ko e putu e kau Holonga, Pelehake pea mo ʻAlafonua. ʻOku ou sio ʻoku tuʻu tokolahi ange moutolu ia, ʻa e siʻi kāinga ko ia mei he ʻāngelo tauhi. Kae fakaʻosi pē he ko e kimuʻa kau, ʻeku ako pā, ʻeku kei kamata ko e pātele, naʻe tala ʻa Holonga, pe ko e ʻāngelo tauhi. Ko e pātele ko eni naʻe tōmui pē ki he misa kotoa pē, ka vahe ki Lapaha tōmui, ka vahe Halaliku tōmui. ʻE tali pē kakai. ʻAho ʻe taha, vahe ki Holonga. Tōmui atu ki Holonga, ʻalu atu kuo ʻosi mātuku e kāingalotu. ʻOku ou tala atu, tapu ʻaupito ke fai mai ki Holonga. Pehē mai e pātele, ka ko ʻenau ō misa pē, nau misa nau ʻapi he naʻa ke tōmui mai kuo ʻosi ʻenau misa. mo meʻa te mo ko e tau tāpau fāʻosi. Tokanga kiate kimautolu ʻa e ʻEiki. Ke hifo meiate kimautolu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo e fiemālie pea mo ʻofa mo tauhi ai pē ki he ʻEiki. Kole atu pē ko e ʻosi pē eni pea haʻu e fahu ʻo feʻiloaki. Pea hokohoko mai ai e fāmili, pea hokohoko mai pē ai ke tau fakafeʻao ʻo aʻu ki he 10. ʻE ngata pē fakafeʻao he 10 e pō ni. Ko ia pē, mālō. Kole pē ke u fakatulou atu. ʻOku kei toe lahi pē ʻetau taimi, toe ʻetau houa ʻe taha. Tau ʻai muʻa ha kiʻi miniti ʻe 30. Fakafaingamālie kimoutolu e fāmili tuʻu fakataha pē. ʻE fie haʻu ʻo vahevahe e moʻui ʻa ʻAlamita. ʻA e ngaahi meʻa naʻe tau ako mei ai, e moʻui ʻa e fefine faʻē fita ko eni. Ke ako mei ai toʻutupu, ke tau manatu pē leva ai ki hotau tupuʻanga. Ko ia ʻe kamata leva ia ʻe ʻUlumotuʻa, ʻe Malakai Tuipulotu, pea mou toki hokohoko ai pē. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu, fale tapu ʻo e ʻEiki, ʻafio ʻa e ʻEkalesia, ko e feilaulau tapu taha ʻi he Misa ʻoku fai ʻi hono ʻaletale. Fakamālō heni ki he Komunio Good Shepherd, ke mou tokangaʻi ʻa ʻAlamita. Ko ʻAlamita ʻe tupu hake ko au ko e mokopuna ʻo ʻEnosi, ko e lahi taha ia he fānau. Pea hoko ai ʻa Pasikali, ko haʻana ko ē ʻa ʻAlamita. Ko e fānau fefine ko eni, ko e tamaiki feʻofoʻofani, kau moʻui, kau fanga tuongaʻane. Ko e lotu pē, ko e meʻa ia naʻe mahuʻinga kiate kinautolu. Ka ʻi heʻeku vakai, neongo naʻa ku kei siʻi he taimi ko ia ka ʻoku ou sio pē au ia ki he fua ʻenau mali, ʻi heʻenau fānau, mo e fanga mokopuna, mo e kei piki pē ki he tui. ʻOku ʻi ai ʻa e ongoʻi hoʻomou ʻofa, hoʻomou ʻi heni, hoʻomou ʻi heni ko e mamahi, hoʻomou ʻilo ʻoku ʻi heni ʻa e ʻEiki. He ko ʻene folofola ia. Naʻa ku faingataʻaʻia. Naʻa ku ʻi he mohenga mamahi. Ka naʻa mou ʻaʻahi kiate ia he lolotonga ʻene taimi tokotoko. He ko e pehē ai ke u tangi ʻoku ou fiefia au. Ke mou teuteu lelei kaungā kau mo ia ʻi he ʻaho ni ke ʻahia, ko e tafe ʻa loʻimata, ka ʻoku ʻi heni ʻa e ʻEiki. Naʻa ku ʻi he faingataʻaʻia, naʻa ke ʻi ai. ʻOku ʻi heni e fānau ʻa Paula. ʻOku siʻisiʻi pē ia Pasikali. Ka ʻoku ʻi heni pē mo e fānau ʻaʻana, ʻanau fefine. ʻOku ʻi heni ʻoku ʻikai ke u lava fakalau. Pea mou ō mai ai ko homou kaungā kau. ʻOku ou fakamālō ai kiate kimoutolu hoʻomou ʻofa. Fakamālō ai hoʻomou fakahā heʻetau patipati mā ʻi he ʻofa ʻa Sēsū, ʻaho mo e pō, he tāpenakula toputapu ʻi māmani kātoa. Ko ʻetau ʻohofononga ia he ʻaho foki. Fakamālō ʻEiki kiate koe ʻi hoʻo meʻaʻofa ʻa ʻAlamita ki he fāmili. Fakafetaʻi kiate koe kuo ke tuku mai, pea ne fai e ngaahi tā sīpinga ke mau ako mei ai. Tokoni ʻa e kau faifekau. ʻOku mau ʻofa ʻi he taimi tatau pē, te mau kei manatuʻi pē koe ʻi he Misa, he ʻoku ʻuʻaki hoʻomou komunio ʻi he Misa kotoa. Fakafetaʻi kiate koe ʻEiki he meʻaʻofa fungani naʻa ke ʻomai, pea kuo ke fakafoki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha hanu, ko e fakafetaʻi pē. Mālō ʻaupito. fāmili hoʻomou meʻa mai. Fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa ʻoku mou ʻi heni. Ko e fānau ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou papitaiso, mou hoko ko e palōfita, ko e fānau ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito e hūfaki. Leveleva e malanga tau atu, ʻofa. kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fahu. Fakatapu ki he meʻa fakaʻeiki ʻo Pukeʻepa, ko Seini ʻAlamita Hala. Fakatapu ki he siasi. Fakatapu ki he taha kotoa pē ʻoku mou ʻi heni, ʻoku mou ʻofa ki heʻemau faʻē. Tuʻu pē, fai ha kiʻi manatu melie ki heʻemau faʻē. Ko au, ko e fika fā au he fānau ʻe toko fitu. Ko homau hoa ki Nautoka. Ongo kiate au, ʻikai lava mai hoa. Ko haʻu pē, neongo e masiva, ka ʻoku ne tala mai pē, fakahoko ha ʻofa ki he mata ʻemau faʻē. He ko e lava e kavenga ʻo e lotu, ko e faʻē ko ē. Ko au tokotaha pē ʻi heʻemau fānau ʻoku ou mali ʻi he Siasi Tonga Tauʻatāina. Ko ia eni, naʻe mau hoa ki ai, mou ʻilo pē ʻemau faʻē. Naʻe mau hoa ʻAlamita kia Samisoni, ko e tangata, ko ʻemau tamai, ko e tupuʻi Siasi Tonga Tauʻatāina. Pea ko au pē, ko au pē ʻemau fānau ʻoku toe mali ki he Siasi Tonga Tauʻatāina. Naʻe fakamotumotu mai faʻē ko ē. Ko ʻeku toe mali ki he Siasi Tonga Tauʻatāina. Vakai ko eni naʻa ne ʻomai ʻemau tamai mei he Siasi Tonga Tauʻatāina, toe fai atu au ki he Siasi Tonga Tauʻatāina. Pea kapau naʻe ʻikai te u Siasi Tonga Tauʻatāina, heʻikai te u ʻilo lotu au. Ka ko e ʻuhinga eni ʻoku ou ʻilo e lotu mo e lau folofola, ko e ʻalu ko eni ko ē he siasi ʻemau tamai. Pea neongo siʻene loto mamahi, ka ko e taimi siʻi pē ko e loto e faʻē. Naʻe fiefia pē. Ko ʻeku tuʻu ʻi heni, ʻosi fakafufū mai ʻAlamita. Ko e koloa ē, ʻalu mo ia, fai ʻaki e ngāue lotu, ʻoua ʻe ʻai ke ʻilo haʻo fanga taʻokete, he te nau ʻita atu kia koe. ʻOku pehē e ʻofa ʻemau faʻē. Fefine naʻe fakafōtunga malimali pē. Naʻe ʻikai te mau sio mautolu ia, ʻoku siʻi ʻita ha taimi. ʻI ai e taimi ʻoku mau pehē, ʻoku ʻikai te ke ʻita koe ia ko e fanga tokoua. ʻIkai, malimali pē ia. ʻOku, mau pehē, ua, meʻa, something wrong. ʻOku ʻikai ke ʻita ia ʻene fanga tokoua. Ko hono ongo tuongaʻane, ʻikai, fanga tuongaʻane, ʻikai. ʻOku siʻi malimali pē ia. Tala mai pē ʻAlamita, mou ō, fai haʻamou ngāue. Ko e lea ʻoku haʻu mei he ngutu ʻemau faʻē. Fefine fakaʻofoʻofa. ʻIkai te mau ʻilo, pe ko hai ʻa mautolu, te mau muimui ʻi heʻemau faʻē. ʻI hono ʻulungaanga. Fefine fakaʻofoʻofa. Pea fielau pē hono ʻomai ke lahi ʻi he fānau. ʻAlamita. ʻIlo pē e lipooti ʻa e fufū mai ʻa e meʻa ko e ʻofa. ʻOku ou ʻofa he mata tuongaʻane ko eni, neongo siʻene tokotaha. Ko e hā ha kiʻi sēniti maʻu. Ko e tauhi ē, vai ʻatā. Heʻikai ke siʻi lava ʻai. Ko mautolu pē. ʻOku ʻi ai e konga lahi siʻono fāmili, ke nau muimui, hono ʻave ʻemau faʻē. Pea fielau, ko e meʻa ko e sai hono ʻulungaanga. Tokolahi e fanongo, ʻoku lahi heka ʻave ʻemau faʻē. Fiefia ʻemau tamai. Fai atu mautolu lipooti. Tuʻu pē ʻAlamita ke tau nofo heni. Ko Pasikale ʻi heni. Ko hono fanga tuongaʻane te nau ʻi heni. Ko ʻene fanga tokoua te nau ʻi heni. Tuku pē muʻa ke tau nofo pē mo ʻetau faʻē heni. Tā ko ē, ko ʻene foʻi loi pē ia ʻaʻana. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo lipooti, ko e loi, ko e angahala. Fai pē ia ki he loto ʻemau faʻē. Tā ko ē te ne ʻave pē ia ʻemau faʻē. Toki momeniti fakaʻosi, tala mai e lipooti, ko ʻetau faʻē, ʻene sio ko eni kuo mamaki, ʻe ʻave pē ʻa Mita ki Tonga. Mani ē, ʻikai te mau toe lau ha meʻa, mau fai fakalongolongo pē. Mau fai pē ki he meʻa ʻoku ne lea ʻaki, ko e ʻave ʻa ʻAlamita ki Tonga. Fāmili, siasi, ʻikai te mau lava totongi atu homau moʻua. Ko ʻemau lea, ko e fakamālō pē kia moutolu. Mālō siʻomou lotu mo e hūfaki ʻoku fai ki heʻemau faʻē. Ko e meʻa pē ʻoku mau kole, mou lotu mai maʻa kimautolu. ʻAmanaki ke mau fononga ʻo ʻave siʻemau faʻē. Ko e meʻa pē ia ʻoku mau kole, mou siʻi lotu mai maʻamautolu. Ke mau siʻi ō ʻave lelei siʻemau faʻē ki Tonga. Ko ia pē kiʻi lea, ʻofa atu. Tapu pē ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fahu. Ka ʻoku ou kole ke fakatulou he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻoatu mei he potu toputapu ni. Naʻe fakalea mai foki ʻa e tauhi pe ko e pule Katolika ke tau tuʻo tala. Tala e kiʻi ʻulungaanga lelei ʻo e tokotaha ko eni mālōlō ke tau kātaki pē ke fakalea hala. ʻOku ou ʻilo pē ko e pule Katolika ʻoku siʻi fehālaaki ʻaki e pule tauhi. Ko e tala kiʻi ʻulungaanga lelei ʻo e fefine kuo mālōlō. Fakatulou atu ʻAlamita. Ko au, ko e taʻahine au ʻa e tuofefine ʻenau tamai, ʻa ia ko e talanoa ki he Siasi Tonga Tauʻatāina, ʻa Samisoni, ko e faʻētangata Samisoni. Pea ka, ʻikai foki ke mou fuʻu ʻilo lelei mo e kau holonga, fonu e fāmili ʻo Samisoni he pō ko eni. Koeʻuhi pē ko e hā, ko e ʻulungaanga ʻo e faʻē ko eni. Talu ʻemau tupu homau kiʻi kolo masiva, ʻoku ou tui pē fakamoʻoni pē ʻa Holonga ki ai. Teʻeki pē ke u fanongo au ha leʻo. Ko e faʻē ko e siʻisiʻi ia. Lahi taha e faʻē ʻa Siaosi ʻAna mo Tausinga. Pea naʻe toko ua pē, ko e faʻē ko Finemotuʻa naʻe faʻa lelea. Ko ʻemau siʻi tanu ko ʻAlamita ha putu. ʻO vale pē ʻoku tangi ʻAlamita, talamai ʻAlamita, sai pē naʻa ʻi ai pē ʻo nofo mo Soni, mo ʻena mo nofo ai ʻi Malaʻe. ʻA e fakatonga ʻane faʻē, tangi faʻē ki ai. ʻOua naʻa ke toe lea, he ko e meʻa ke ala ʻo tanu ʻo tuongaʻane he malaʻe Katolika, ʻikai ko homau malaʻe Uēsiliana, ko e Siasi Tonga. Kae ngau tanu kotoa pē ʻi hono fanga tuongaʻane. Pea ʻoku ou fiu e tataʻofi ʻeku tangi he lea ʻa Langiola. ʻOku ou tui pē naʻe mahino lelei pē ka lipooti. ʻA e siʻi ʻave ʻene tamai ʻo pule fakaʻaoʻao pē ʻene faʻē ʻi he siasi ʻo toe aʻu pē ki he malaʻe Katolika. Ko e fefine naʻe lea. Kae mālohi ʻaki pē ʻa ʻene tui, naʻe hā ia hono ʻave ʻa Samisoni ki he Katolika. Pea naʻa mau tali fiemālie pē. Ko e ʻuhinga ʻeku māfana, koeʻuhi ko e fānau ko eni ʻoku tupu mei ʻAlamita. Tō lahi e fanga faʻē tangata. Ka ko ʻetau talanoa ko ē ki he meʻa ko e ʻulungaanga fakatonga lelei. Ko e taha eni e kiʻi fānau ʻoku ou ʻofa ai talu pē ʻeku tupu. ʻOku ou tui ʻe tatau pē mo Siosi. ʻOku hangē pē ko e talanga meʻa ko e lipooti mau nima mo e vaʻe. Ke mau lele. Ke mau lele. Kiʻi fānau ʻulungaanga lelei. Ka ko e anga pē ʻeku kiʻi tala loto, ko e ʻuhinga ko ʻeku tala ke ʻilo ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e lelei ʻo e anga fakatonga. Mo e tauhi vā ko ē naʻe fai he faʻē ko ē. Fakamālō atu ʻAlamita. Mālō e tauhi fānau lelei. Ka mau pōlepole ai he taimi lahi. He mau kuʻi tavale pē ia kalo neongo ʻene tuʻusi hono vaʻe. Ko e taimi pē ke mau tangutu atu he ʻapi ko eni ʻene fānau. Kalasi kehe tuʻu mo e kapati mo e haʻulu mai ko homau tauhi. Pea mau lata mau pē ke mau hū mai ki he fale ʻo kalo. Tōmasi hono hoa, Tōmasi, Tōmasi. Mālō e tauhi. Tangata angalelei ʻa Tōmasi. Pea mau lata mau mai pē ki he fale ʻo Tōmasi. Aʻu ki he hala tapaka mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻemau kole kia Tōmasi. Pea ko e moʻoni e lau ko e ʻaho ni. Kuo hola e faʻē ia, mau siʻi faʻa ʻaʻahi mai pē kia ʻAlamita. ʻI heʻene kei toka. Pea ʻikai ke ngalo mautolu ia ʻAlamita. Tautefito pē kia Siosi, ka ko e meʻa pē ko Siosi. ʻOku ou tui ko e meʻa pē ko e tafaʻaki ko eni ko ē ʻa Siosi mo meʻa, ko e tafaʻaki tokanga meʻakai. Pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku ʻalu ki tuʻa ke ō fakasio e peleti, ʻAlamita ka ko e talu hiva hiva. Ke fakamāvae foki mau nofo ko eni Siosi kātoa pē fāmili ko e faʻē. Mau ʻi heni kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe hū ki tuʻa. Ko Siosi pē ʻoku fatongia ki tuʻa. Ko e ngaahi ko e meʻa ka ko e tuʻu pē ʻo tala loto atu ʻe kāinga kau mai siasi, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke mou meaʻi ange ʻemau siʻi nofo. Ko e tangutu pē, tangi noaʻia pē, ʻo pehē pē ʻa e anga ʻeku moʻui. Tangi pē ʻeku mate ʻofa ki he fānau ko eni, kae ʻumaʻā e faʻē ko eni. Ko e meʻa naʻe pukepuke ko ē ʻAlamita heʻenau sio naʻe ʻikai ke tangutu ki heʻemau faʻē, ka siʻi malimali pē, he taimi lahi kae ʻumaʻā ʻene fānau. ʻOfa lahi atu Lipoti, ko e ʻofaʻanga foki ia, Lipoti foki ia ko e kiʻi tamasiʻi ʻoku ou sio ʻofa pē ai fanga mei tanga. Ko e ʻuhinga pē ko hono kiʻi ʻulungaanga pē taha, ko e meʻa ko e kavenga. ʻOku ʻikai ke ʻasi mai ko e fāmili ko e holonga. Ko e teʻeki ke patu ʻemau kavenga ʻuluaki muʻanga Lipoti ia. ʻOatu e fakamālō lahi Lipoti mo e ʻofa lahi atu, pea ʻofa lahi ki he taimi ko Salamina, siʻi lahi e tōnounou, kuo tau femoʻuekina, ko e patoki siʻi fetaulaki mo Salamina heni. ʻOfa lahi atu Kakalo, pea pehē kia Langiola, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fāmili ʻo ʻAlamita, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. ʻI he ʻoku ou fanga atu e ngaahi tala fakatapu pē, ʻoku ou fanga atu e ko eni. Ko e kiʻi faingamālie ko eni ke manatu melie pē ki he fineʻeiki. ʻOatu e fakapapālangi ki he totonu kotoa. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻaho ʻoku ou ʻilo ko e hā ʻa e manatu melie ki he fineʻeiki, naʻe ʻikai ke u ʻilo, te tau tupoki ke taau ki he fineʻeiki. ʻOku ou fie ʻo fakakaukau ko e hā e foʻi, ia ko e foʻi kovi naʻe fai ki he fineʻeiki. Ke makatuʻunga ai ʻeku manatu melie. ʻIo. ʻOku tuʻu pē ʻaho ni naʻe ʻikai ke u toki manatu melie pē ki Tonga. ʻIkai ke u tuʻu pē heni. Heni pē mau kāinga lotu pē fakamālō. ʻI muʻa ka mau toki siʻi folau atu ki Tonga, ka fakakehe ki Manatu pē, ke tō pē ki manatu melie fakamuimui taha pea u folau atu ki Tonga. ʻE toe fanafana mai fineʻeiki kiate au. ʻE ʻoku ke lava pē. ʻE siʻi ʻai ha kiʻi meʻakai ke kai e kāinga lotu. ʻE ko e meʻa te u siʻi lava fai meʻa mei loto ia. He naʻa ku kiʻi fakakata pē au ki muʻa tali pē ke fai ha meʻa. Ko loto ʻave pē ko tau fekeka folau ʻosi pea ʻosi. Au ʻalu pē siʻi fanafana mai. Ke lava pē ʻo te ʻai ha kiʻi konga meʻakai. Fakaʻofoʻofa meʻa ʻalu, meʻa faingataʻa. Meʻa pē ʻoku ke loto ki ai meʻa pē te u fai ia. Ka ko e ʻosi ko ē ʻemau talatalanoa, fakakata pē mo e fineʻeiki. ʻO heke mai ʻo ua fefine. Ko e hā e meʻa naʻe tala atu. ʻO tala ange kia naua e meʻa ko ē naʻe tala mai he fineʻeiki. Pehē mai ʻo ua fefine. Ko e meʻa ko ē, tonu ke tau nofo pē tautolu ē. ʻO te ʻave fineʻeiki ia ki Tonga. ʻO tala. Tatau ai pē pe ko e hā haʻatau tuʻu, ʻau pē ke tau sio ʻave fineʻeiki. ʻIkai ke tuku ai. Ko e meʻa lahi. Meʻa faingofua ia. Ko e kiʻi konga manioke naʻa lava pē. Ka kapau te tau ʻikai ke fai e meʻa ko e fineʻeiki. Te tau ongoʻi pē ʻoku tau fai. ʻOku ou tui pē ko e tokoto e fineʻeiki. ʻOsi. Pehē mai ko ā, ʻikai ke tangi koe. Ke toe tangi, ʻosi ē, ko e feohi ʻo e meʻa mo e fineʻeiki taimi kotoa pē. Mo e meʻa lau ʻa e pātele, pea ko e pātele. Ko e taimi moʻui, taimi ke te ʻalu ʻo talanoa mo e fineʻeiki. Taimi ʻo e mate, ʻosi e meʻa tangi, ʻoku te toe fie tangi kita. Ka ko e ʻomai, ʻoku ou tui pē, ko e ʻepa fineʻeiki ē, siʻi fiefia pē fineʻeiki, siʻi kotoa. ʻE sio ake pē fineʻeiki ki he kakai tokolahi. Tala pē hono ʻaho. Pea naʻe pehē mai ʻe Kolo, meʻa lipo pē ke lava tala. ʻOsi ʻilo pē, ko e tala fakahela ia tala. Ko e toe tala holo ko e fakakavenga. Ke unga pē maha pē ki meʻa lava ko e fānau, ko e fanga, ko e potu siasi ko e lava pē. Ko e tosi ʻo atu i ko. Kae fanga Kolo. ʻO faʻiteliha pē ko e, ʻo ko e mau loto. Ke mau fai e meʻa fatongia ʻo mau tuofefine. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi ki he fanga Kolo. ʻI ko e ʻea mo e fānau. ʻI he piliki mo Tekela mo e fānau. Lahi atu loto. ʻI ko ua Alamika, ʻi ka Kolomaile. seleni fānau, te mau lava pē mo nautolu kotoa ki Tonga, ʻa e ka tau tuku. Kae pehē ki he siʻi fānau ʻa Akata ʻoku nau ʻi heni. Fakaʻaho nautolu, ke nau siʻi lava ʻo. Pea ʻoku ou sio ki he fefine ʻoku siʻi lava mai mei Māmani, ʻa Mina Lahi, ʻa e fānau ʻa Mina. Tama, ke siʻi lava mai pea sio ki he fineʻeiki. ʻE ʻoua ke siʻi lava ke tau ō kotoa ki Tonga mai he taimi ni. Ko ia ko ia, ʻa e ia ke fakaʻofa ke mou siʻi lava mai ʻaho ni. Fiefia lahi, fiefia lahi. Fakalahi sa mani mo tolu ko ngoi. Fiefia ʻo dana tatau. ʻE ʻofa, mahino ai ko e faʻē ko e faʻē na fakamoʻoni pē ia. Ko e faʻē ko eni naʻe ʻikai ke sio mahalo mai pē, mei he siʻi malimali pē, sio mei he faʻē ko eni. Pea ko e fakatuʻutuʻu ʻa e fefine. ʻOku ʻikai ke maʻu ʻe mautolu ko e hā e faʻahinga tōʻonga ʻa e faʻē ko eni. Ko e malimali, ko ia naʻe fakalahi ʻa kimoutolu. Kau atu pē ki he ʻEiki, ke ne fakaliliʻa kimoutolu ʻo haofi ʻetau moʻui, ko e fatongia ko e ngaahi taumuʻa ʻoku hanga mai mei muʻa. Ko ia pē ke leva malanga ko e fika. Kole fakamolemole atu pē, kapau ʻoku kei fiemaʻu ha feʻiloaki, ʻoku toe pē ʻetau miniti ʻe 15. Mou kātaki ʻo fakaʻaongaʻi mai pē taimi ko ia. Kae ʻalu atu pē manatu melie ia pea mo e hivehiva, pea mo fai atu e kiʻi lotu fakafāmili, kae fakaʻaongaʻi pē taimi ke feʻiloaki fakaʻosi ʻo toe tuku. Kae fai atu ai. Kau hao atu ai leva heni ke u lave atu he manatu melie. Ka fiefia ʻaupito e fakaʻeku ka ʻAlavina. Fiemaʻu pē ke ʻoatu homau pōpoaki ʻofa ki he faʻē ko eni. Kau eni he faʻē, fakafiefia lahi ʻaupito, ʻaupito kiate kimautolu. ʻEne malimali holo pē, ʻo meʻa kotoa pē ʻoku fai, ʻomai e lipo. ʻAlamita ki he polokalama ʻa e siasi. ʻOku fakalotolahi ia mo fakakaukauaʻi kimautolu ke mau taki mālohi ʻe ʻene faʻahinga tōʻonga pea ʻana ko e foʻi malimali ia taʻataʻa pē, kau ki he meʻa kotoa pē, ʻoatu ki he meʻa kotoa pē. Pea ko e ʻalu atu pē ʻa Lipo ē mo Lina, ʻo fai pē meʻa tatau. ʻIkai ke te sio kita ka Lipo ʻoku fakafulofula pē. Ka tala atu kaveinga ka Lipo, kata pē ʻa Lipo. Ko e koloa ia kuo hanga ʻe he faʻē ko eni ʻo foaki mai hono manava maʻa e siasi, mau lave kotoa e kāingalotu. ʻOku fakaʻamu ke tau hanga ʻo fakaʻilongaʻi pe tala e faʻahinga ʻulungaanga tangata pe ko e fefine fakaʻofoʻofa pē. ʻOku tala mai he folofola ia. Tokangaʻi naʻa ku sai ange pē fakalongolongo ia, he lea. Tā ko ē ʻoku lea pē te malimali ʻa kita. ʻOku lea pē te ʻalu ʻa kita. ʻOku lea pē te kata ʻa kita. Fakaʻofoʻofa ange ia ʻete ʻita mo ʻete tūtū holo mo ʻete kaikaila mo meʻa. Ko e ako ia ʻoku ʻomai he faʻē ko eni maʻa kitautolu he efiafi ko eni. Tala mai pē folofola ʻoku mālohi ange fakalongolongo ia ʻi heʻete lea. Pea ko e ʻoku ou fakamālō, fakafofongaʻi atu kāingalotu, ʻoku ngāue kae ʻumaʻā e kau tangata ʻa e siasi, kae pehē ki he tangataʻeiki pātele, ʻa e fakamālō kiate koe ʻAlamita. Kuo foaki mai hoʻo fānau, ke nau ō mai ʻo poupou he ngāue ʻa e lotu, ʻo ʻomai hoʻo koloa ko e malimali, ko e fiefia, ko e tauʻatāina, ko e vēkeveke, ke fua e kavenga. Ko e tā atu pē ʻa Lipo, ko e meʻa, ʻosi hao Lipo. Ko e ke toe fakaela, ke toe lele ha taha ki ai, ke toe. Ko e faʻahinga koloa ia ʻoku mau pōlepole ai, mo mau fiefia ai e kāingalotu. He manava ʻo e faʻē ʻofa mo fiefia ko eni, mau lave monū ai. Ko ia e kiʻi manatu melie pea mo e fiefia ke fakahā atu ʻa ʻemau pōlepole ʻi hoʻo fānau tama. Mau lau ia ko ʻemau tāpuaki. Mau ʻofa lahi atu. He kapau naʻe ʻi ai siʻamau tōʻonga, pe ko haʻamau fakafeangai kiate koe, naʻe ʻikai ke lelei. Mau ʻoatu ʻaki ai ʻemau loto fakamolemole, fakatomala. Fakatauange ke talitali koe ʻe he kau ʻāngelo ʻi loto hēvani. Ngata hoʻo ongosia, kae muimui atu hoʻo ngāue lelei. Haʻu ʻo aʻu maʻu ho pale, ko e monūʻia taʻengata. Loto hēvani. Mau ʻofa atu kiate koe, ʻAlamita. Mālō. Leveleva e malanga. Sai, ko e kapau ʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe toe haʻu ʻo manatu melie, kae fakahoko atu ai pē ʻetau kiʻi lotu mo fakafāmili. Ko ʻetau kiʻi Sitofa Malia pē ʻe tolu, ʻe mau tamai ʻe taha, pea mo ʻetau lotu mohe. Pea ko e lava ia ʻetau kiʻi lotu fakafāmili, pea ko e taimi ke fakafolau ʻetau fefine ke teuteu ʻene folau ki Tonga. ʻEtau lotu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻE ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo puleʻanga, ke fai ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi hēvani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai fakaʻaho, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fai ala mai kiate kimautolu. Pea ʻoua naʻa ke tuku kimautolu ke mau ʻi he fakatauele, kae fakahaofi kimautolu mei he kovi. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Santa Maria, ko e faʻē ʻa e ʻOtua, ke ʻofaʻia kimautolu angahala he ʻaho ni mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Santa Maria, ko e faʻē ʻa e ʻOtua, ke ʻofaʻia kimautolu angahala he ʻaho ni mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Santa Maria, ko e faʻē ʻa e ʻOtua, ke ʻofaʻia kimautolu angahala he ʻaho ni mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo, tauange ke ʻi ai hono kolōlia ʻi he muʻa, hono kolōlia ʻi he ʻaho ni, pea mo e ʻaho kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Sēsū, ke ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, fakahaofi kimautolu mei he afi ʻo heli. Pea tataki e ngaahi laumālie kotoa pē ki hēvani, tautautefito ki he malaʻia ʻo hoʻo ʻAlo ʻofa. ʻE hoku ʻOtua, ʻoku ou fakatomala moʻoni ʻi heʻeku ngaahi angahala kotoa pē, koeʻuhi ke fumā atu ʻa e angalelei ʻaupito, pea ʻoku ou fakamoʻoni ai kiate koe, ʻoku fakapapau ʻe ʻikai ke toe angahala. ʻĒmeni. ʻE Sēsū, Malia mo Siosefa, ʻoku ou fakatuʻu hoku loto mo hoku laumālie ʻi hoʻomo moʻui. ʻE Sēsū, Malia mo Siosefa, ʻoku ou foaki atu. ʻE Sēsū, Malia mo Siosefa, Matuʻamālie mo ʻAtapu. ʻĒmeni. ʻEiki ʻOtua, ʻa e fiemālie ʻi hotau kui nima, faingamate pē, ke finangalo ke hoko mai kiate au ʻa e taha mo e ngaahi mamahi, mo e ngaahi faingataʻa. ʻĒmeni. Naʻe fetapa ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki kia Malia. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Santa Maria, ko e faʻē ʻa e ʻOtua, ke ʻofaʻia kimautolu angahala he ʻaho ni mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Ko au ko e kaunanga ʻa e ʻEiki. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Santa Maria, ko e faʻē ʻa e ʻOtua, ke ʻofaʻia kimautolu angahala he ʻaho ni mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Naʻe hoko ʻa e Folofola ko e kakano. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Hūfia kimautolu ʻe koe ko e Faʻē tapu ʻa e ʻOtua. Ke tau kole. ʻOku mau kole atu ʻEiki, tuku mai hoʻo kalāsia ki homau loto. He ʻoku mau tonu, ʻoku mau ʻilo ʻi he tangata ʻAlo ko Sīsū Kalisitō ʻi he fetapa ʻa e ʻāngelo. ʻOku mau ʻoatu Huafa toputapu ʻo Sēsū. Huafa toputapu ʻo Sēsū. Huafa toputapu ʻo Sēsū. Malia ko e ʻUluʻufanga ʻo e kakai angahala. Sangata Sosefo. Sangata Malia ʻi Kolosi. Sangata Petelo Sanele. Kau sangata mo e kau sangata fua pē. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai. Ke ʻaloʻofa hifo foki ki siʻi laumālie ʻo ʻAlamita Hala, kae pehē ki he Taʻahine Tāupoʻou, ke na toka ʻi he fiemālie. Huafa Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō. Kole atu ki he kau ngāue ke nau fakahoko leva ʻetau fatongia fakaʻosi. Monū ē ka ko ha monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻoku tali ʻetau lotu kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai haʻatau mamahi, fakahā ki he ʻOtua. ʻAlu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi hono fuʻu. Ko ʻetau kaveinga ʻi Sīsū ē. Kuo tō mai ha mamahi, tala ki hota ʻoke. Ko hoto takanga ena, ʻoku talitali ke ne fua ho kavenga, fakaʻai ho mafasi. Taha ʻe fie moʻui, ʻilonga ia te ne loto ke tui, ʻe tali ʻe Sīsū ha taha pehē. He ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlonga ha taha manatu ki ʻapi, ha nofo mamaʻo kae fie foki mai. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē. He ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlonga ha taha ʻe fakatomala ʻa e ngāue taʻehounga mo talangataʻa. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē. He ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. He ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻOfa ange ʻa e ʻOtua ē, ke ne taki ho fononga. ʻOua naʻa ke tuēnoa, lolotonga pē ʻetau māvae, ke mou moʻui, ke mou moʻui ʻi ho hala fua pē. Ke mou moʻui, ʻEiki ʻa Mita Lahi. Happy long life to you. Hip, hip, hooray! Hip, hooray!